Machil manau nupi ngakta ahum pokpa imung amani. Macha Ningol ahumbu karida soikhigani haiduna cheksene senajai. Mapa oiriba ibohal amadi mama ibema memchana. Macha Ningol ahumgi mamingna thoibi nurei amadi melei haina kaurame. Machil manau ahumgi ahal oiribi thoibi asina khara ingtappi. Imung koiba haiba heli aduga yaima oiriba nurei asina thingaule ngaulei rami amadi. Atombi meleina mache anina haiba aduda arepa leitaba amagum hoi haiduna chattuna leirami. Makoi ahum si sakta chuda sawongda loina phajai. Machil manau ahum asi phajabada maming chatlami khul lekai aduda. Makoi gi imung asi yamna waba sunatte, yamna nungaiba sunatte, marak sarakta leiba imung amani. Ayuk yenda aduda mama oiribi memcha adu mai tiktuna nungaina momon nokna phunga aduda leirami. Maramdi yumgi thaba ingkhang punamak Machil manau ahum changduna loina tawkhirami. Momon tawna memcha asumna haijaduna leirami. Nungaire, icha pokpagi nungaiba haibado asini. Icha afaba pokpase chawthokchaida yamna. Asi haiduna leiringaida mapuroiba oiriba ibohal adu chaksang aduda changlai. Magi nupina momon tawduna harauna leiramba adu ubada. Hai, mama, ayuksida aduk maithong maka lamliba adubu karigino. Kari nungaiba pawga leiragine. Sel phanggadawba yumsida sel purakadabaga leibro haiba nangna adu harauribadubu nacha nupi singdi ude kadai chakhige ho ayuksida kadai dabu chatkani haibage magi thabak loina tawnaramgani thabak jinbi icha ngaktani mapa aduga amana aina harauribase atai kari sunate ho aduburo aise memcha aise lekai mamang asida itomta chawthokchai haiba magi nupi gi pakhum aduda ibohaldi ingangakle aduna yamna khangningna hanglai aduna karige ha lekai sigi afaba mine ikai khumnaba yaba thabak nangna kari tawkhrabage is imai asi jawthokchei kainaga hayuni nangbu kari tawrage haiba mapuroibagi matawaduda memcha mapuroibada saurangna na yengduna kon khajik wangna khumi taningde da mapa ontho ida nangsu lekai gi chawkhatba thabak tawdrabadi imai pa e haibaga yadrabra ho adubu aina chawthokchei hairibase atai nate ase haiduna makhol thokna khajik noktuna makha amuksu tare imemcha ho aise Ningol ahum pokpi mamani dana aduna yengu mapa icha Ningol ahum se ai lawdana loina phaje thabak ingkhang haire mapa nang lawdana loina hek hai ai khoina takpana khajik makhoina haibana mayam sidabu mama aina lekai mamangda chawthokchadrabadi karino memchagi waduda ibohal adu tumin lei haifetang khanjana duna aduga mahaksu wakhal taraklaba male nofet tawduna khummi hoine mama nangna haigumadana chumi icha nupi pokcharabasu aikhoi ikaifam thokte nupi poklabasu kana amatana aikhoi do onsinduna phe lawba ngamte chumi mama nangna hairibado maram chai no mama no matai mana oiba ani du yamna nungaina makhol thokna nokchai chakhum aduna mama mapa ani na kanna nokpa adubu mapalda leiriba macha oiriba makhoi ahumna tarami mayam adugi ahal oiribi thoibi sumangwai tairamba adu leptuna polangkhong makhongda phi phobagi lepliba manaw nupi anibu yengduna hairei mele nurei nakhoi su taramgani kayoi oijano imaga pabana ayuk asida asuk harauna noklibasiba nate noibu sel phangani ga tabro phi phawduna leiramba melei amadi nureido machegi manakta lai aduga khangdi iche kaigino moina su harauna noklisiba maram amadi leiramgadaba manro natragana makhoina khul taba makhai noklise nokpham thokti leptuna leirambi thoibidu git launa makhada kunthaduna mana tairamliba wai adu taina hairei khangde da tawrise ahal oiraktana thasi tharakpasidane angaw nungsit hawra abra haidunrasu chango na khoi ani phi phawba loirabadine ani sina noklise kaigino hangucho iche wai taiba loibaga changa age machegi wabu tarabada leptuna leirambi ani du imunglomda changkhirami thoibidi wai adu taiduna leihori chaksang adu da changlakpaga nurai adu mama memchagi manakta famthai aduga meleina mapagi manakta phammi aduga chap manaba wahangda hangi karigino noina dugam harauri duba maja anigi wahangda khanthaba tawda mama mapa oiriba makhoisu sadhekta khumlai amata oiba khonthokta nakhoi pokpagini pithorakliba pakhum aduda machin manaw anido amana amada yengnai
Tanja chana thoibidusu changlai. Mache changlakpada fut haugatuna machegi manakta changduna amata oina hai. Haraurise, athai oiramdre iche, aikhoi pokpagini hai. Macha ahumgi matauda mama mapa oiriba makhoi anisu amuk noi. Machil mana ahumdi amana amada yengi ingangakle. Tanja kaina nokpa mama amadi mapagi khunokta thoibi aduna ahal saduna hairei. Noklibadu lepo ima. Kaigino hayo, noina ayuksida harauribase. Memcha noklambadu leptuna. Hairidana nakhoibo. Aikhoina pokjaba noibu. Aikhoigi icha oina phangjabagini haina. Nureina amuk hairei. Taba yadrida ima. Kari pakhomna adubo. Aikhoi ichilinaw nupi ngakta ahum poklaga adu harauriba karigino. Nachapiba amata su yawba nate. Nupi poi haiduna mina usitpiroidi khangde. Macha yaimagi wada mapa oiriba ibohal aduna amuk khumlae. Icha nupi poklaga kaidaurage. Ha, karigi mina usiloidoino. Nupi sumini. Ichagi icha chapmane. Yengoi, icha sa. Nabung ama naupa ama laite haiduna nakhoi matam khibikta ninghanaba yade. Nakhoi gidamakta paaba laide haibase. Nakhoi kaugunuko. Mama oiribi memcha aduna tapna amuksu makha taraklame. Icha piba yaude haiduna nama aise pukning wakhal wadribase. Icha nakhoi ahumna wakhal tarambagini. Nakhoi nachinanaw ahum matam chupada nungsinawko. Iton bimele yado ngasaidagi tumina lairambani. Adubo masu tapna wa hairaklame. Aikhoi ahumdi adum nungsinayne ima. Baba, aduga aikhoi di khasu khanade. Aikhoi ne hena khangi. Nakhoi na haidrabasu. Ibung ipa laide. Nupi ngaktani. Mina ngangnaba yaba. Mina ubada nungairoidaba thaba amata. Naja aikhoi na tawzaroi. Tawsu tawdi ngasi phawba. Aduni bima. Nakhoi matam chupada adum na khalo. Icha singdi wakhal leibi ngaktani. Masaksu loina phase. Adubu. Ichani nungsi haiduna nakhoi su. Napa lairaba aiki yumjawa sida phaduna. Konduna thamba yaba nate. Nongma natraga nongmudi yumma se thadoktuna. Migi sagaida chatkini ko sida khanbada. Napa aidi ahing chupa ama mitse kakla ama phabo uishinba khangde. Wakhal su yamna wai. Icha ningol na khoise onthokna su nungsi ko. Ipagi bema phare. Chak thongba thengkini chak thongna na bataur. Baba ne thabak suba chatkadabani. Nga ayaibadu thong. Ibo hal macha singda asi haiduna chak sang adudagi chatkirami. Mapuroibana hairamba wahai asida memcha harauramba adu mangki. Mapungning adu nungsirakri. Chum. Ichani nungsi haiduna phaduna thamba yaroi. Matam kharada ichani haiduna lekai asida chakthokjarabasu. Nongmadi migi macha oikigani haina. Aduna kapningbadu khangjinduna memcha nik lauba khonjelda amu hairaklamni makhatana. Icha sa. Nakhoise. Nama aina thabum tara naw phuduna pokjarabasu. Awaba kongai mayuk narabasu. Nongmadi migi oikigani khanbada yamna nungsi. Mamagi magun ningthina khangbana thoibi aduna tapna mamagi mabukning adubu themjinjai. Aikhoi magi hongnabi amuk tawre. Aikhoi ne yumga mata panjararoi ma. Aikhoi ne imagi manakta lingdana adum lairage ko. Taningdehi. Yengoi imana hairibase noibu yumsida asumak layu haiba natte. Sum icha oibanina thadoktuna chalhaningde haibani. Adubu ichani nungsi haiduna phaduna thamba yaba natte. Melaina tapna. Ho yare adugi wahaido aikhoi tajaningdre. Adum hek haiduna laire. Nathau tawrujo ima. Aikhoi ne chak thongge. Phamduna lairambi memcha machagi wa aduda haugatuna mamanglomda chatkirami. Mamana thokrabada machimana ahumdo amuk punsinaduna wari tawrami. Yaima oiribi nureina hairei. Iche. Mele, imana haisu haibani. Aikhoi se, pikpa angang macha amata natre. Aikhoi wa khara khanaba phagadaba sumali. Laibak haiba nongdamba magi nongdam khol asida. Nongma natraga nongmadi yumse thadoktuna chalo hairakani. Machil manaw ahumdo chungsinnai maramde. Nongma natraga nongmadi thawdok asi thokani. Maduna thoibina hairei. Imana hairamlibase yamna chummi. Adubo aikhoi ngasi hayeng hekta yum pangadaba nate. Aduna matang chadaba pukning amadi kokse sanabani. Aduna kona kari tawba yai haibado khanarase. Phare, adudi nakhoi ani chak thongoko ai phi sarurage. Asumna wakala do khara yang thoktuna makhoi ahumdo magi mathaudo onsina khirami.
Nakal amarom-dana machil manaw nupa ngakta makhoi ahum pokpa imongni. Machil manaw yambagi haunabi thabak tawbada yamna lawtane. Kai tara changduna charabasu loiba naireroidaba mapangalsing adu puthoktuna makhoi suba nomba tawningde. Nupa mayam asigi atomba oiriba wanglen adu mayambasingna yumda laitringai mana chak ising adu puthongi ayuk aduma isaw tawduna matomta. Aibo adombani haiduna makhoi mayam yumgi thabak adum tawhanduna thamba moina mapan thoktuna sel tan aduga aingonda pidaba thabak sude haiduna su chaiba tawriba thabak asina thabak oina thadaba mapan thoktuna koiba langba tawdrabanina nupi su phangje nungaida ko wanglen aigi punsi se. Tanja aduda mama oiribidu lai machana machinda murum murum sonba adu tarabada atomba nangse nupi maraya mahele nongmata isaw tawdana leiramde wadra haiba murum murum kabok pokpadawna adum ngangduna leiribadu bo yadre khanglabadi nayamba singbu khara kina chatlune nangbo. Wanglen mamada sauna yengduna moyana naba chapada aidi loire ho ima nacha atomba ise nacha nupi atombi onbirone nangna nacha nupi poklamlabadi asumna su tawramla nungaire nupa oina pokpagi mahayara atomba wathi warem nganganu nayamba singna chatlibado nangi su saruk yauribani maduda nangna wa ngangba yaba nateko yawbudugiro moina aingonda thina thina ngangida aina sarakthana ne ningol mawa induna lekhidoini nupi mayumda nungaina. Macha wanglingi wadada mama oiribido mathabak yaiduna hari hari loire loire pumloi hek loire aigi ichana adumna hek haiba nang amane tawdo tawkhigadaba mali adumnaga tawrabadine atomba imabu phate haiganu ko nang ase hairamduna mama adu chatkirame. Mama aduna chatkrabada wanglen cheng adu chapu adu da sujinduna phagi mali mali aina tasengna tawgi khankrabadi tawni di khangdri yengu yengu noina ibu yumsida otpagi ai ningol mawa induna nupi mayumda nungaina leigeba aduna ai hoji machin manaw nupi ngakta pokpa imung ama thiba tabani adubu wadi wadawrida phangba mapanga thoktre aduna ai horendine numidang wairam thoktaba yade. Chap manai somdaso imung amadani machin manaw marini nupa ngaktani adubu mahakna mayam asigi ahalni haiduna thabak pumnamak magi oiba thaudok ama thokle mana aduna sauduna manawsing aduda chairi hiaire noi aina sikrabadi kabdawdawrige noi shu chawrabani ngamna ngamna naba khara taw ima laikhidabadagi chahi anidi aina yumsi puredana ima su laikhidre ipa su laiba natre amadi noi shu pikpa natre aduna ngamna ngamna naba tawrasi ai ware tasengna ne ai yamna ware yum su tongana sarase. Mayambagi wa aduda yaima aduna fingduna sauna khumlai tachaugi wadudi yamna kaire aikhoi se kaisu tawdaba tahali aikhoi su tachaugi mateng di tawridana tachauna yum tonga tonga sarase haibanina tachau oina sabiro yumse aikhoi hu matam khara leirage tachaudi nupi thibusu yare aduna yum phajaba ma saraga tongana nungaina leikro hairakliba wasida thamoida khajik nungaitaba amadi po I hiaire adubu nungaitaba adubu uthokte pumnamak phajinduna khumlai kaino da yaima nangi wado taba yat aina su wana honaraklaga irai laina am yumase thadokpa tare aduna ne nakhoi adum haunaduna achauba ma sagi sa macha sidi aingonda thambiramu aigi oijarake yaro ta chau nangna khatnaba se horakpani aduna nang tongana leikro. Manaw nupa ahumdo ase hainaduna amata oina michang changduna leirami asumna makoina amata oina lepkhrabada hiairel hojikti pambai leite aduna mahak nofet tawna manaw singbu yengduna khomlai phare phare nakoina adumna hek hairabanina tachau ngamnanaba pambai ama tawduna nakoidagi tongana leirage wahai ase hairaga tapna thongalomda thokhirame wakhal adu iyang yangna thorakpa natte phumbangnaba wakhal khanduna thorakpani karomda chatsige amadi kari tawsige haibadu charangnaba oibana wakhal adu khanpham ama khangde asum lakpana hiairel do khulgi lampak aduda laklame aduga matomta chauna mana pungna hauriba khongnang adugi makhong aduda tapna phamthaduna wakhal adu munna khanduna leirami kari tawsige haiduna aina moibu kari de soikini haiduna suksangba matamse yengduna lai aduga moina chawraklaba matamda aibu kaisu leitana khanba si oirawai mioi be khogi lamchan pukchel haibado uthokna pendeda ai ase haiduna khongnang aduda nga thaduna mamit adu ushinduna leirami sor adu su sangna wariba wakhal adubu yangnanaba hontok chai aduga amu
Mamit adu tapna pangthoktuna asumna amuk haizai. Taibangpal asida naitom lai haiduna. Naitom hingbadi ai pamde. Aduna aigi chahi so angang natre. Luhong kaihongbagi matam su oiraklabani. Aduna ai hojik nupi ama thidaba yade. Aibu thamoi sengna nungsiba. Aigidamakta lepa ngamba ama madu oirabadi aina yum anauba ama sarag anauba sangsara amada nungaina hingba yaragani. Adubu luribadi nupi leitri. Aigi chahi matang asida nupi machada pami nungsi haiduna phongthokpasu ikaijai. Kaino adudi aina hojik tawgadabase. Adu oirabadi ai makha leikaigi imabuk chindumbi unaba tai. Wafam ase mangonda haudoktuna ai tanarubana phagani. Hiyairel do asi khanduna mahak numit chupa leikaigi Chitragupta miwa ngangnaduna leiba mayamgi imabuk chindumbi hoida mabu unaba laklami. Haibaga tawbaga lambida hek chindumbi aduga thengnare Hiyairel tahana. Imabo amta ngaibikhoba nacha wa amta imabokta haizage natrabadi aigi sariba matha ase kokpa leiraroi aduna aise imabu unage haiduna nakhoida lakpani. Hiyairel gi waduda chindumbi aduna khomlai. Kari wanuni ibunga hayo aingonda hayo aina ngamba oirabadi ai mateng tawragi ngamdragana ngamdre karidi tawni haibage. Hiyairel do ikaiduna nukmi tawduna lei makhut aduna lukham aduda hot poinan boi tawi sadhekta haidokpa ngamde magi mataw aduda dongdong ngangbi chindumbi na hairai. Karino ibungo aduk nupa thoktribadu po haigadoribo wadu sasat hayune tagadabagi ngaiduna leiri. Hairaroi hairaganane chatlage matam amu manghanbiranu. Wahai asigi iroina na sat mamai laiduna chatlanaba tawi magi mataw aduda nanghoraroi matagum tahana. Nate imabo aina haibadi aigi nupi amata sembiyo haige tawbani. Hiyairel gi waduda chindumbido amuk laisilai aduga adu haibabu aduk ikaidanaga tawriba. Ibungo chahi duga ikairibaduga yamna yengningde ko fare adudi aisu chatlage nong nini sida nangi nupi aphabi ma ai soidana piraage. Thida angawbasidi nangdi wakhal taba lamhenba ama oidabanina nupi phangba laigani ichagi nupi aphaba ama soidana pigani adudi amuk chatlage ko. Asi hairamduna chindumbidu chatkhiramni Hiyairel harauna nungaiba asa amada leptuna nungaina leihori. Matamdi haukiba khanghaude aduna numidang wairamgi matam oiragle. Sumang aduda phak thaduna haimetuna chaduna leirambani machin mana ahumdo chaba lurakpa aduaidani. Yaima oiribi nurei aduna asumna hairai. Aikhoise karigumba ama tana hobuna phagadabani. Asumna leibanadi yaba natese. Hoi je nangamta nayum pankroba. Thoibi yam ngakna. Aruba waga haigadaba mali aduga nayum pankroi. Noi aise yumsida yamna leheningdrabraba. Ichebu yumsida leheningdabagi natiye. Iche nangdi chahi suyami. Ima hoiso ahal oire. Aduna luhongo. Akhoi ani lehobanina khara phaba yai. Adu iche hayeng aikhoi atombiga aiga yumpaladi kamai tawdoino. Aikhoi pabaga imaga se kanane yengbidoino. Nuregi wa aduda thoibi haifet khanaduna leirame. Sadhekta khumde aruba wafamni makhoi machin mana ahumgidi khandabasu yade. Aduga luhongdabasu yade aduna haifet khanduna leirame. Thoibi tapna nukmi tawraga kaidawni haige noigi nupado yumsida puraaga yawonginduna lehelo. Aduna nupa koidriba natro yumsida leiba yagadaba nupado thiraga koyo apangbisa. Machin manaw nupa ngakta yawba noina haibada hoi hairaga chatkadaba thiyu. Adu oirabadi yumsida mi yamani nupasu leirani minasu karan taba ngamaroi. Machegi waduda nurei amadi meleidu yengnai. Makhoigi wakhal aduda machena hairagriba asi yaningba haibadu oirabada haraure. Tawbadabu makhoi koinaba nuksinaba nupadi leitri. Tanja chana chindumbi mayamgi mamabok adu laklami. Chindumbi nukmi tawna thaduna leiriba phak aduda phamthaduna nukmi asumna hairai. Aina lakliba sinurei nangonda wamta haigena laklibani. Thoina luba wadi nate adubune haidaba yadrabani tawrise. Kari karamba aruba wa leirabano haiduna mache oiribi mahakna pakhatchaduna asumna hairai. Kay matangino imabo aingonda hekta hayo. Swai lawe imabok nangna purakpa pause. Laikai sida aikhoi nuregi maramda kari amuk hainarageba. Chindumbi machagi maram chatta miyamna kari hainai haiba khangi. Aduna nokmi tawi. Saude thoibigi wa aduda. Ho laikai na kaisu hainade. Nangna hekta pakhatpasina aduburo mamang laikai gi mabuk mapau phaba.
Machin manau nupa ngakta oiba hiyairel haibado nakhoi khangba natro. Khange haibagumna makhoi ahumdu makok nomi. Chindumbido nokmi makha amuk taraklammi. Adugi nupa macha aduna magi nupi amata sembiyo hairak. Madudane aina sum khanbada laikai asida chanagadaba nupi macha masak phajabi leisabi maga pabada nopoidabi yenglakpada ibe manureise hek wakhalda lak aduna wafamase hairurage haiduna laklibani. Hairakliba wafamasida machin manau ahumdo amana amada yengi. Hujik sanaramba wari yawonginba haibaduga nupa asiga yagadaba mali khanduna nokmi tawraga yare haiduna haibadi hairakte. Machin manau ahumadu nokfe tawduna leiba aduda kok ngawraduna. Haima kari nomina khoina noktuna leiribadu boha aina hairibase asoibaga yawrabraba yawdrabadine hekta yare hairage. Nupa machado suba nomba yamna kanbani masaksu phajabani ni noibo. Thoibi manau nupi nureida michi khachali piribani yakro haiduna ingit ama nurei machegi ingit adubu urabada khomlae. Hoi mabo ayare aduga nupaduga aiga unanaba amta senbiro hayeng oirabasu yai ase haiduna maya adu higatli aduga famthaduna leirambadagi fuk haugatuna mele law khulgi pukriya chobada ising sanabol amamamta soklusi ase haiduna prap yumdagi anido hongnaduna thokhirame. Thoibi chindumbido onsenduna yamna pukning nungsina hairae. Khangdreda imabu pukningse yamna wai yumga amata paningdri tasengna karigino khangde imaga pabaga sina aikhoi nupi ngakta pokpiramlibase ai yamna sauningi. Karigi sauningdoino sauningnun nupa aphaba madana yum pankro awabada loina kokladabani aduga nupadu yumsida sumduna puruknaba tawni apangbiya. Kadaidaino da imabu adu yaba nate aigi nupa asidi matomta poi masidani aina waribase kaina thoke haibasu nungsiruba kaubanina hekta ngamde. Nungsiba kaise nungsibani koibema noigi chahi matangdo aikhoisu kalakte haiba. Fare imabu amuk chalage ado namada kadi hairunuko aina sumna hairami haidana amuk saurakani. Chindumbidu chatkirame thoibi yumgi thaba inkhangdo tapna loisinba hauraklammi. Somdana pukri aduda ising sokpa lagle hairaga ising adudi soktabida pukri mapal aduda famduna leirame. Wakhal adu tanawi apam nungsigi ithilna masa pumba thumkhre nureido aduna manau nupi meleida yengduna atombiya ai wakhalse yam nungai haiba nupa aphaba ma phangdore haiba aigi aningba thungdani. Machena hairakliba wa aduda nungaifam khangde aduna asumna khumlai. Ije nangi phangasu aigi phangdri mase nang kaudaba phaiko nangi nupado khakta puraktuna yumduda thamba yaba nati hairiba aigisu nupasu thamdaba yade adunane aigisu nupa aphaba amta thise haiba. Hojiki matamda aphaba nupa thibase yamna waini kadaidaino aikhoina nupa aphaba thidoise. Machil manau anido ase haiduna wakhal khanduna leirame makhoina lakliba se karigino haiba makhoi kauthoktuna leiribani adubu makhoina wariba asidi isor mahakna uraboi mangau thiba pendabana yomduna leiraba wanglen adu sanloktuna laklame. Wanglen mane hek urure melai aduna phamduna leirambadu madu ubada harawi tapna haijai chinbaladuna aina kuina unagi haiduna leijaba nupido ngasidi thengnaredana aduna ai tangna phangba tanja ase lemna makhanba yaba nate ikaiba yade ai manakside hekta jangsalage. Ase haiduna wanglen adu pukri leiriba adomda lai aduga phamduna leiriba melaibu kauraklame. Melai mi mana kaurakpa sida machil manau anido fat yenglai. Wanglen oiramba aduda ngakna yengduna lei wa amatadi haidana wanglen nokmi tawduna kuirabani aina nangbu unage haiduna leirakpa adubu ngasidi aigi aningba apambado isorna thonghanbiri. Wanglen gi wa sida nupi anido amana amada yengduna michi khanai phamduna leirambi melai tapna hogatuna wanglen gi manakta changsanduna hairami. Ta wanglen aibu thengnaba pamidubo aigonda kai hainingino hekta hayo. Nuki tawna khumlai adubura atai nateda mele ai nangbu nushi nangse gi waizarage haiduna haige tawbani imagi mamo obiro haige tawba. Melai wanglen da munna mamit kuptana yengduna leirame melaina asumna munna yengsilakpada wanglen ikaiduna hangkatna yengba ngamde laimai aduda yengduna tapna ikaina makha tare. Yaya de hayo melai ai athuba matamda nupi thidaba yadabani ai nupiga thiraga nupa thokna lamda chatuna sel tanpa pami yumda aina thabak loina tawraga leire
ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯝꯇ ꯎꯅꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯟꯗꯨꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯗꯨꯝꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ? ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯅ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯑꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣ꯫ ꯆꯤꯟꯗꯨꯝꯕꯤꯅ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣ꯫ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯑꯩ ꯁꯥꯒꯦ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯒꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯩ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯟꯗꯨꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯌꯥꯏꯃ, ꯅꯆꯦ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯅꯒ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ, ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯤꯟꯒꯟꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯒꯦ, ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯣꯕ꯫ ꯍꯩ, ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯇꯥꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯑꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯈꯨꯅꯨ ꯈꯣꯡꯕꯗꯧꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯒ ꯄꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ, ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯏ, ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ, ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤꯅꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥ? ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ, ꯕꯥꯕꯥ, ꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯅꯦ, ꯃꯤꯅꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯗꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯉꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯥ, ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯧꯅꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯍꯧꯋꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯩꯅ ꯃꯆꯠꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯤꯌꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯦꯛꯇ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯋꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ. ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯦꯂꯩ. ꯃꯦꯂꯩ, ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯍꯤꯌꯥꯔꯦꯜꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯔꯦꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯖꯔꯝꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯃꯄꯥ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ. ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯪꯍꯟꯁꯤ. ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦꯗꯣ. ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯏꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯇꯝꯅ ꯇꯟꯖꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯌꯥ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯅꯕ ꯀꯜꯂꯤ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ 6 ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯕꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ. ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ, ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯐꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯪꯕ ꯄꯤꯕꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯏꯁꯦ. ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ. ꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯔꯦꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ, ꯄꯥꯕ, ꯅꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯄꯥꯕ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯩ. ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯏꯌꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ. ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯊꯝꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯪꯗꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯍꯤꯌꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯃꯣꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯐꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯤ ꯃꯦꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯩ.
ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯏꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯋꯥ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯕꯦꯝꯃ." ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯕꯤ ꯈꯟꯖꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ, ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫